Укҫа парса илме ҫук пӗлӗве 4 ҫул пуҫтарнӑ вӗсем. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн хӳттинчен студентсем пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тухрӗҫ. Вӗсен куҫа курӑнман ӑс-тӑнпа пултарулӑх хутаҫҫин йывӑрӑшне кура университет ҫулленех чи лайӑх студентсене уйӑрса палӑртать. 3800 хастар та пултаруллӑ яшсемпе хӗрсем аслӑ шкул саккипе сывпуллашрӗҫ паян. Ӑс-хакӑл ҫулне 4 ҫул кӑшланӑ маттурсенчен ҫурри кӗретлӗ вӗреннӗ. Вӗсенчен вара пурне те мар, ҫӗрӗшне кӑна чи лайӑх студент ятпа хисепленӗ. Экономика, юриспруденци, медицина, филологи тата ытти уйрӑмсенчен тухнӑ яш-кӗрӗм йышӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗнче тимлекен Мария Самделова. Ырӑ ир сунатӑп сире, хаклӑ радио итлекенӗмӗрсем. Ирхи кӑмӑл кӑларӑмра сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Пурне те ырӑ кӑмӑлпа, хаваслӑ кӑлӑпа ҫӗнӗ куна кӗтсе илме йыхравлатӑп радиоприемниксем ҫумне. Ҫапла кашни ир 6 сехетрен пуҫласа тӑххӑрччен илемлӗ те ҫепӗҫ хӑйӗн сассипе савӑнтарать радио итлекенсене пирӗн ӗҫтеш. Вӑл штата кӗнеренпе нумай та вӑхӑт иртмен, диплом иличченех пирӗн Маша ӗҫлеме пуҫланӑ. Ыйтар-ха, Маша, сана ҫак ӗҫ килӗшет-и? Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшет, Мальвина. Тӗрӗссипе каласассӑн, чӑн малтанах эпӗ шутлама та пултарайман ҫакӑн пек телерадиокомпанине ӗҫлеме вырнаҫасса. Ҫапах та эпӗ практикӑсене янӑ чухне пӗрмаях пичет ҫуртне каймастӑмччӗ, телевидение е радиона килеттӗмччӗ. Халӗ вара эпӗ кунта ӗҫлетӗп, мана кунта питӗ килӗшет, ҫак ҫемье мана тӑван чӗппине йышӑннӑ пекех йышӑнчӗҫ. Иртнӗ эрнере мана вӗренӳ отличникӗ ята пачӗҫ. Акӑ паян ҫеҫ ҫакӑн пек хут тыттарчӗҫ. Ку, паллах та, савӑнмалла пек, анчах та мана нумайрах хурлантарать. Мӗншӗн тесессӗн мана вӗрентнӗ ҫынсен умӗнче манӑн яваплӑх ӳсет. Паянтан ҫак ҫамрӑксемшӗн аслӑ шкул алӑкӗсем хупӑлаҫҫӗ. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр вӗреннӗ экзамен умӗнхи пӑлхануллӑ самантсене, вӗрентекенсем панӑ ыйтусене вӑхӑт сирсе ярӗ. Анчах та вӗренсе тухнӑ чи лайӑх студент пулнине ӗнентерсе кӑкӑр ҫинче ялкӑшакан паллӑ ят-сума ҫӗре ӳкерме, ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе манма памӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.